Ayuni. Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa oratio imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka nasasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot din mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sato, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat in honor of Saint Anthony of Padua, kang Moran family. For Pia's birthday, kang Miraballes family. Pasasalamat kang Mendoza family, Rijoso family. In honor of Saint Anthony of Padua, kang Rijoso family. Pasasalamat ni Chiara Bongon, ni Mary Rose Vilitario, Lulit Mandak, Ichalas family, Arimado and Ponayo family. For successful surgery of Jose Denag, kang Ordinario family. For all the blessings received, kang Luna family. Asin pasasalamat, kang Cano family.
Special na intention kahagadan kang Mendoza family. For healing of Luis Hailey Barbacena, kahagadan ni RG Barbacena. For healing of Erica, kahagadan kang sarong devotee. As in special na intention kahagadan kang Kinday family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Diana Rose kang Alcantara family. Para sa kalag ni Michael kang SJTP. Para sa kalag ni na Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Eliseo, Beatriz, Jesus, J. Mariano, Mariano Florentino, kahagadan kang Mendoza family. For all souls kang Rehoso family. Kay Rafael, kang kahagadan kang Navera family. For 40 days of the late Romel Roderick, kang Nilicel Hines. Para kay Rosario Asinelson, kang Mendina family. For all souls, kang Rehoso family. Romel Roderick, para sa iyang 40 days, kahagadan ni Rosana and Jam. Francisco Jr. Asin Zinaida, kang Chiara Bongon. Baby Aurelio, para sa iyang second death anniversary, ni Romero and Ricacho family. Kay Joselito, kagadan ni Annabel Marbella, kalag ni na Salvador Asindindo para sa iyang second death anniversary, kagadan ni Mary Joy Veletario, kalag ni Sylvia, kagadan ni Rowena Bamba, kalag ni Salvacion, kang Barameda and Cagazan family, Moises Asin Rosalina, kang Sadile family, Herman, kang Mata family, Eduardo Sr. Asin Lydia, kang Luna family, kalag ni Juan Asin Remedios, kang Broncano family, kalag ni Tommy, kang Kinday family, asin sa kalag ni Ronald Joseph, kang Cano family. Mga tugang, ngunyan po, misa antisipada para sa ikakag sarong Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katunino nga ni Jesu Cristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, simpagi sumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Nga tugang ako, taan sa mga kasalan, tangani magkanago kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kaguranan tang Diyos. Mayara kamadlagod sa ton, Diyos na makakamhan, sin pagapatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
excelsis Deo. Urawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan ko. Inumaw mi ka, inurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, sinasambatan mi ka, ikan dakula mong pamurawayan, nagurang na Diyos sa ating langit mo, Diyos amang makakamay, nagurang na aking bugtong Yesu Kristo, nagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, aki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako at sa mong pakimahera, ikaw na nagtutukag sa too ka naman, kay ragi kami, na ikasana, panal, ikasana, nagurang, ikasana, nurong, kahalang ka, Yesu Cristo, kay ka, kan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, kusog ka naman nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mo mga pakimaherak, asin huli, takon mayo ka, an kaluyahanin tawo, mayong mahahaman, danay mong iwaras, ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ka, sa buot asin sa gibo. Huli kay Yesu Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, iniimbitaran kan kagurangnan ang mga tawo sa sarong tipan. Inaapod sindang banal na nasyon. Pinapagiromdom kita na kita pinili, bako sana na kita binindisyonan, kundi sinusugo para man sa misyon. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Naghali sa Rephidim, ang mga Israelita, asin nakaabot sinda sa kalangtadan nin Sinai. Sa inot na aldaw kan ikatulong bulan, pakahali ninda sa Hehepto. Nagkampo sinda sa pamitisan kan bukid. Nagtukad si Moises sa bukid, tanganing tuparon ang Diyos. Inapod siya ning kagurangnan, hali sa bukid asin tinaraman. Sabihan mo ang mga kapag-arakian ni Jacob, ang banwaan ni Israel, na iling nindo kung ano ang ginibo ko sa Ehipsyo, asin kung paano ko kamo dinara sa sakuya, siring sa pagdarakan agila, sa iyang siwo, sa ibabaw nin sa iyang pakpak. Kaya mo niyan, kung susunodon nindo ako, asin kung uutubo nindo ang sakong tipan, pipilion ko kamo bilang sa diri ko sa gabos na banwaan. Huli tas rugaring ko ang bilog na kinaban. Kamo magiging kahadean nin mga padi, asin sarong banal na nasyon para sa sako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang ariponpon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripompon.
maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbidon an kagurangnan iyo an Diyos, siya sa to an nagibo, sa diri niya kita, an banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamarhay an kagurangnan, sagkod pa man an sa iyang pagkamarahayon. Asin sa sunod-sunod na kapag-arakian, an sa iyang kaimbudan. Kita an sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Si San Pablo nagpapahayag kan kadakulaan kan pagkamuot kang mahal na Diyos, na ipinahiling kan si Kristo nagadan para sa to, sa ibong kan sa tuyang pagiging makasalan. Huli sa iya, nakipag-ulian kita sa mahal na Diyos, asin tinauan kita nin paglaom, asin kusog buot, huli kan sa iyang grasya. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan. Sa panahon na itinalaan ng Diyos, masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad pwedeng may mga has na magdusay ng buhay para sa tawong marahay. Alagad ipinahiling nin Diyos an sa iyang dakulang pagkamuot sa to kan si Jesus nagadan para sa to kan kita mga parakasala pa. Ngunyan na pinangagin matanos kita sa Diyos, huli sa iyang dugo, urog pa niya kitang ililigtas sa kaanggotan nin Diyos. Dati mga kaiwal kita nin Diyos. Alagad ngunyan, naging katuod na niya kita, dahil kan pagkagadan kan sa iyang aki. Kaya ngunyan, urog na kitang ligtas, huli tabuhay si Kristo. Bako sa naiyan, nag-uugma kita sa Diyos, huli sa kagurang-nantang si Heso Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Wagwasakan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling niya ang kadakol na tao, nahirak siya sa inda. Ulita nalalagalag sinda, asin mga makahiherak, garo mga karnero na mayong pastor. Kaya sinabihan niyan mga disipulo, dakol ana anihon, alagad dikit an paraani. Makimahirak mo sa kagsadiri kan anihon na magpadara siya nin dakol na paraani. Inapod ni Jesus sa iyang 12 disipulo, dangan tinawan sinda ning kapangyarihan na magpaluwas ng mga maraot na espiritu, saka magpaumay ning gabos na may helang asin kamatean. Inian mga ngaran kan 12 apostol, enot si Simon, inaapod Pedro, asin ang tugang niyang si Andres, si Santiago, asin si Juan, mga akin ni si Bideo, si Felipe, saka si Bartolome, si Tomas, saka si Mateo na para sa inglin buhis, si Santiago na akin ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na Cananeo, asin si Judas Cariote na nagpasaluib kay Jesus. Sinugod ni Jesus ang 12 ini,
asin tinugon, day kamo magduman sa teritoryo kan mga pagano, o sa arinman na banwaan kan Samaria, kundi hanapon nindo ang mga nalalagalag na Israelita, ihulit nindo sa inda na haraninan kahadayaan nin langit, bulungon nindo ang mga nagihelang, buhayon liwat ang mga gadan, linigan ang mga daoton, asin paluwason ang mga demonyo, nagako kamo na mayo nin bayad, kaya magtauman kamo na mayo nin bayad. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Sa tuyang ebanghelyo, o ngayon na Domingo, iyon iso kapinaunan kan pag balik iraray kang ordinary time kung saan an ebangelista o nagsurat kang ebanghelyo nagpupuon kan sa iyang ebanghelyo. Kaya nailing tadigdi ali kay San Mateo asin pigdi-describe so kapinaunan o kung paano nagpili ang kagurangnan nin mga katabang, no? Pigaapod na 12. And it is traditionally, they're traditionally known as nipo, mga garupadis-padis ang paka-describe. And there are duwang padis in magturugang, no? Peter and Andrew, as in James and John, no? Siguro magayon na hilingon ang plano kang kagurangnan, plano ng kaligtasan na pigaapod tang Paschal Mystery na kang kita naging Kristano, iguan ang plano ang kagurangnan, duman pa sa nasa piniling banwaan na pigaapod Israel. Kaya siguro itong time na napili ang Israel, no? Dako mga ngaran, no? Minsan Jacob, minsan Israel, o kaya mga Hudiyo, mga Israelita. Alagad, sa Roman sa nangbot sabihin na ang Diyos na namumuot sa iyang mga linalang, ang tao ang crowning glory, no? Itong pinaka-highlight kan sa iyang paglalang. Kaya, tinauan ang tao nin, kakaya na magsabot, mag-isip, kakaya na mamuot. Na dahil naman itinaw sa mga ibang linalang. Kaya, ulit ang nga ta, ipinadara si Jesus na maging tao, tangan masabutan kang tao ang plano kang Diyos, maninigo sa na sutawo, iyan maging recipient, no? Taga-receive kan sa iyang plano ng kaligtasan. Kaya ilingunta ang pigsabing pag-inaugurate kang kahadayaan ng Diyos, siguro sa time pa kang mga propeta, bago magabot si Kristo, niyaon na po ang plano ng kaligtasan. Kaya lang, dahil nga ni bigtubudan kan mga Israelita, kung Pilipinas garo ang piniling banwaan, baka nagtubod pa, no? Bako araw kang mga Israelita na mga madunong, no? Anyway, bago nagabot si Jesus, iguang mga nawalat man, na nagturubod man, so ini ng mga ibang santo na tatawan tanin na pag-onra, halimbawa nga sa mga parents Santa Maria, si San Joaquin, Santa Ana, so mga propeta, Elias, Eliseo, asin iba pa, yun po yun sa mga naging maimbod, and from them, so iba naabot pa ni Jesus, digdi man po nagpuon, so pag inagurar man kang New Israel, ini nang pigasabing
universal church na pwede tang sabihin na iyon ang bindisyonan na simbahan o the true church. Di po ako makasabi kung kita na nga ang true church. Kaya lang, di kasabi na ang universal church, ito po ang katiripunan kang kabos na mga taong nagtutubod sa Diyos. Na may Diyos, ng kaligtasan ali sa Diyos. Dako man ini monopoly kang Christianity, no? Because there might be some earlier religions na nagtutubod kan siring na garo baga prophecy, no? Na mangyayari sa kinaban. But duman sa kinantatang gloria o kaparawayan sa Diyos, pikasabi baga digdi so garo haloy ng plano kang mahal na Diyos na ang kabos na namumot sa katuninungan o mga taong may maray na buot, gabos po sinda makakasabot asin magiging recipient sinda kan kahadayaan ng Diyos. So, day po nagtagumpay so enot na part 1 kang history observation, taday po nag-ako ngani, ultimately day inako si Kristo, no? Kaya, inay nadagog tang ebanghelyo, yun ay niso part 2. Kung baga, sa pagpili kan kaguranan kang banwa ni Israel, there were 12 tribes. Day ito nagtriumpo, kaya ini ng pag-abot ni Kristo, so part 2. Ang Israel, nagkaigwa ng New Israel, yun na po ini ang gabos na nag-arako kay Kristo, not necessarily the Catholics. Pero dahil nga ang tataramo na Catholic embraces all groups of people, gabos na denomination in pagtubod na nagtutubod sa mahal na Diyos sin sa akin niyang si Jesucristo, yun na po ini na Universal Church, New Israel, as in pigasabit ang iyo ang kapinuudan or maybe iyo po ang hahawason sa kasalan as in tatawanin regalo nin pagkabuhay liwat. So, in choosing the 12 apostles, garo baga sabi kang kagurang na tatawan ko pa kay another chance. So, kinaban. Through my only Son, Jesus, ang Mesiyas. And true enough, may nag-arako, kaya dakop na ang reliyon na Kristiyanismo. As in, sa tuya man na sa diring paagi, paano ta masabing part kita kaining aanihon? Siguro ang enot na pot, hari nang aanihon. Ito bagang mga ginibo, ang mga apostles. But when Jesus told the apostles or disciples, mayo pa man baga, pigapadara pa sa nasinda to the lost tribe of Israel, no? Sabi niya, di ka magduman sa mga pagan territory, lalo ng Samaria, kundi so lost members, sheep of Israel. So ayin ang harvest, no? Nabigasabi kang kagurangdan, magpangadya ka mo sa Lord of the Harvest, tanganing dakol ang ipadarang para ani. Namayo pa man nga ning ani yun.
ano kaya ang papatungudan kay ning harvest? A very rich harvest na kailangan nin dagulo na maani. Bako kaya mga tugang so enot pa, part 1 of the history of salvation, kung saan sa pagkasala kang enot na Israel, igwang mananawalat ng mga bendisyon, mga biyaya, in the form of pagtubod sa sarong Diyos. Tayo yan pang pamana kang Israel o pamana kang Diyos sa pagpili kan Israel. Takadakol kay itong mga reliyon, polytheistic na pigapod, dakolo na Diyos or several gods under a superior God. Pigapod tang mga pantheon of the gods. As in, so sa edang pagsamba, so pigapod tang burnt offering, pigtututong na atang, ta nagon ang tao, so alis ngaw, o so aso kay itong pigtutong ninda, iyo to ang paraan tangani makaabot sa Dios. Pero dahil man pwedeng sinda mismo ang tutungon. Although may mga bareta na there are tribes that offer human sacrifices to their God. So, saro sa mga biyaya kang piniling Israel, iyo po ining pigapod tang monotheism, belief in one God. Nasakod nun yan, naging legacy kang Israel. Maybe they do not know that, na yan ang naging garo pangbukas kang pagtubod sa Universal Israel. Ito pong may duwa kong nasa isip na duwang religion. Yun ang nga ni so religion kang mga Jews, Judaism, as in ang mga Muslim, no? Mohammedanism. Kaya, nagluto naman sila sa sarong Diyos, no? Monotheism. Kaya, maybe that's part of the harvest. Ikadua siguro, itong pagiging bukas na kang tao sa pagtubod sa Diyos after so many years of maybe fighting, lack of civilization, nakulon pa ka itong mga pag-iriwal, not in terms of gera, kundi yung hostility pa kang mga tao, no? Nag-aaragawan pa baga ki territory, kung ano-ano, dahil pa masyadong sibilisado. But because of the opening, no, of God with Israel, nagkaigwa na ki garo pagkalma. So tao, pigamit na sa isip, tanganing makaabot sa isip din sa existence of God. And this is already a very big miracle or a very big blessing. Kung kaya, so openness kang tao sa pagtubod sa Diyos, ini na po so aanihon. Tako nag-abot na sa mga bagong misyonero na nagkasalid kan mga apostoles, diyan na po baga nagpuon so pigaapod na the height of religious experience kang tao. If we read the history books, kadakol po ng mga problema sa pagtalubo kan simbahan kang Kristiyanismo, huli nga sa pag-interpret, no, kang mga doktrina, sin ko na nang gigibuho na worship o liturgy,
takadakol na nagburutwa kay to, no? Kung ano-anong klase. So maybe, ang pag-iyak ng Espiritu Santo na pinadala ni Jesucristo sa simbahan, iyo po ang nagtabang sa pagdakol kang aanihon. Dakol lang ako kay Kristo. Maybe during the time nakita na digdi so Espanyol, mga Espanyol, Kastila, when we were discovered by Magellan, sa ibang mananasyon, nagpapadagos man sa discoveries. And many of the discoveries, gapos po baga, led by Christians, if not Catholics. Kaya, hindi man ang pikasabitang pamana kan Kastila. But in the church history, yun na po ini ang natipo na aanihon according to Jesus. Minsan duman sa sarili niyang lugar, itong bigsabi niyang Samaria, iwasan do Samaria, kung naromdoman ta, ikaw ba kasi ang kadayalog na Samaritan woman? And he led her to discovery of the faith, no? Maski nga ni kadakol siyang kasalan, explain sa iyo ni Jesus na siya so madatong, no? Napigahalat both the Jews and the Samaritans. Kaya sa pag-una ko, ikaw man po natipon duman na small seed of the gospel, and it's up to the Samaritans kung paano ini nagtalubo. So inabot ka mga disciples, sabi na si St. Jude, nakaabot na somewhere in Turkey, somewhere in Eastern Europe. As in, imagine, tracing disipulos, apostoles, magkanya-kanya na sanayan na bansa, o di trace agad na bansa. Imagine James the Greater, no? Nakaabot sa Spain. And James Thomas, supiga-apod Kambal, no? Nakaapod India. So nagsurunod pa ng mga misyonero, no? Mga Dominicano, mga Agustiniano, etc., etc. So this must be a very big harvest, kaya lang kay puhan nin maani. Maybe ang ba't sabihin kang pag-ani, bako sa naso na makinabang, kundi to learn from the gift of God. Kundi tapigataman ang regalo kang Diyos, be it kakayahan, talento, kung ano pa man iyan, yan po, something to harvest. Pero kung di yung maninataman, ano man ma-harvest mo? Di mo nataman ang sa imong gift of education or job o nagmamahal sa tuya, mga brothers and sisters, mga kaibigan, kung ano pa. These are all part of the harvest. Kung nahiling tang pagkataman kang Diyos, piga-appreciataan sa iyang presensya, ang sa iyang tabang sa lambang naghihingowa na mapakaray ang buhay. So that's the third part of the history of salvation. Nangunya na panahon, matapos sa part 1, part 2, kang sa tuyang mga kasaysayan, kita naman baga ang masalida. This is now our time to share the fruits of the harvest. But tanganing sa harvest ay maubos, kay puhan may matanom. So planting and reaping, harvesting. Paano po kita nakakatanom? Tayo baga ni Jesus, kita ang mga ilaw kan kinaban. Kita ang mga asin kang daga. So if we continue to be good, so tinaong pinakainot na gift, the gift of goodness, the gift of a happy soul, siguro, part na pwede kang pagsabog o pagsabwag, kang banhi, kan karahayanin mahal na Diyos. Again, I go to the kamurawayan sa Diyos. No? Gift of God and peace to all people of goodwill.
Sagod po na namimidbidan mo ang calling, kang karahayan, kang justice, kang pagkamuot. Yaon po kita sa mahal na Diyos. Call Him by any name. Yaon po ang karahayan. Kanaglalang na ini sa lambang linalang. Kaya siguro kung may mga tayo man kitang dakulon kitang harvest, kapasalamat kita sa gift of education, gift of peace, kung ano-ano pa na mamatayan ta, dahil taman paglingawan na sabi baga, tanganing so kinaon mong langka, mangga, o ano ba na may pisog, itanaw mo sa pisog nganing may kakakanon ka pa sa maabot na aldao. This is the same thing. Kung padagos so pagkamot inyo sa tuya, di kita nakakalingaw na magtabang sa mga maluluya o itong less in life, di man po mauubos ang aanihon na isinabuwag kang mahal na Diyos. Kita man mismo ang matanom, kita man mismo ang maani. But in enjoying the fruits of Jesus, of God, dito po paglingawan, to invite, dahil man kita mag-disobey kay Jesus na iimbitaran taso, dahil pa nagkakamit bid sa Diyos, asin, so, lalo na sa mga, sabi baga sa laylayan, kanlipunan, many times sindaso na aabandona, sindaso dahil nagtatabang. They are the sheep without the shepherd. Kaya, gusto kong tapuso din hobili na ikaw kitang daw ang klaseng mission o evangelisasyon. So, sa laog kan simbahan, missio ad intra. Sa lawas kang simbahan, missio ad extra. Ano pang pot sabiyon? Kita baga na haloy naman na Kristiyano, Katoliko, ikaw man bagang mga problema minsan, di ba? So, iriwal-iwal, churro-chismis, so dikit na pataraasan ng anoan, comparing oneself with another, kaya patalbugan, then nagkakaigwang unity, kaya nagkakaigwang disunity. But we share the same faith, no? Nagtutubod kita kay Jesus, nagtutubod kita sa Espiritu Santo, sa simbahan. And yet, we cannot really be united, no? Takadako lang naghihiwalay sa to, other forces in society, no? Pero, padagos po dapat nagibuon iyan, kasi sabi baga, wherever we are, nagtatrabaho man, sa eskwelahan, sa abroad, o sa inman, dahil man pwedeng, dahil tadarahon ang pisogkan Ebanghelyo. We have to bring it with us in the way we speak, we do things, and we carry out our humanity, no? On the other hand, so, ad extra, ini po sa ibang reliyon, o kaya suday pa nakakamidbid na may Diyos. Anong malay mo duman sa Saudi o iba man bagay itong reliyon na ugmaso sa imong amo, tamarahayon kang katabang. No? Tinutugutan man ang magtukdo. So, caretaker naman sa saying inataman o kaya so mga aki. So that's already our opportunity to bring Jesus to these people. Di ba? Yung istorya kang OFW na bago sugera dyan sa latest war between the PLO and Israel. Di ba? Kahit nawara so sayang pinag-ipunan, tauwi sa Pilipinas, dahil man po na mundo ito na OFW, ninulita, niligtas niya susayang pigaatama na gurang from the itong mga kapod kay ni mga PLO. So nakulo na paagi ang pagdara kang Ebanghelyo at sana sa luwas man o sa laog kan simbahan na universal kung saan kita gabos ay naapod,
Ngunyan bagang, sabi ni Bishop, ang tema, sinodal. Sabay-sabay na naghihiriro. Bako na kanya-kanya. Tadati ganon, kanya-kanya. Di nagimiridbidan ang mga parokya, ang mga nasa barangay, kanya-kanyang hiro. Pero bako po yun ang simbahan. Ang simbahan dapat connected to the church in Rome, na iyo ang sentro kan simbahan. Kung iba man ang ginigibo mo, then you are doing something against. Pag nag-iiba po ang kumpas na nangyayari, then nakaka-take off tadakulo na problema. So, we continue to ask God na sa pagi kang mga winalat niyang presensya ni Kristo, ang banal na misa, mga sakramento, ang eskriptura, at ang kadakol pang iba, dahil kita makalingaw na we are part of the harvest. We are part of the planting and the harvesting of all what God has given us. Sabi baga, inakot ang mayong bayad, dahil taman pagpabakal ang Ebanghelyo. Kundi, tawanta, ni magkakanigong respeto, magkakanigong paggalang. Mga tugang padagusta ang pag-evangelisar sa anuman na kakayahan na itinaoso sa tuya. Bendisyonan kita. Magtindog na asin sa tong ipahayag ang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos, sarong Diyos, amang makakamhan, kagibok ang langit asin kan daga, kagabos na nahiling, asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin naning laman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba si pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, bilang banal na banwaan kan Diyos, inaapod sa manlain-lain na paagi, tangani magpalakop kan maray na bareta kan sayang kahadean, darahuntan sa itong mga pangangaipos sa Ama, padagos nagbabantay sa to, ini ang simbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan asin pagkamatinao, sa pag-anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paraoma, bindisyonanin marhay na panahon asin maging dakol an ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, makamati nin ranga asin magkusog hulikan pagmangno ni nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magpahingalo sa god paman sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Langit na Ama, dakulan na anihon alaga dikitan paraani sa saimang pagmakulog, gimatea, sintabangi kaming makisumaro, sa kaugmahan,
sa pagpalakop kan sa imong mensahe, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Pamibig ka mga tugang, tanganin ning sakon sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos, namimibig kami, nahuli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog, asin binabago mo, ang kamugtakan ng tao, magtugot ko na dai, magkulang ang tabang na mga ini, sa samong mga hawak asin kalag, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas, danay si minsan sain, magpasalamat sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamandadaing kasagkoran, uli ki Kristo, or sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala ning tao, nagpakumabang mamundag sa birhen, siya na nagtios kang krus, nagdaling ka sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadaan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagporan. Kaya kay ba kan mga angeles, sin arkangeles, kan mga tronos, sin dominasyones, kay ba kang gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos in mga upo. Ang langit at sinaga, manok at sa iyo, kamarawayan. Hosana sa kaitaasan, pagdadalan minaligid sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, borabring gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibig kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon. Nagkuha ni tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini.
tainian sa kuyang hawa, na idodolot para sa Indo. Siring man pagapamanggi sa pagkuayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos nan sabi, magako ka magabos, asin maginom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bakawasin danay natipan, napapaboloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon Indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo, nagulang na ni pinapamarena niyaon. Ang pagkabuhay mo liwat, ni pinapahayag. Sagot na kaya kami nagururumdam sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo. Kagurangan, kading tinapayin buhay, asing kalising kaligtasan, nagpapasalamat, tapi napagkanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdam mga kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilyon na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sa kangabos na klero. Siring man, giramdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamibi. Ginagirumdom sa misang ini, sinanggabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo. San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singgabos na santos sa kaitupan, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa, pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman yaon, ayaon ka sa langit, pabanalon ang aral mo, magkatungan kaharian mo, mangyari ang buot ko sa dagat, insiring sa langit, ang sa mong kakanon sa arwalda, itao mo sa muyangunan, asin paladon mo kami sa samong mga kasal,
nagkakasala sa muyan, tas di na rin kami pagdaraan sa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan ngat sa imong pagkaherak, maging danay at talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Sa kagurangnan, ni kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, sin papakaniguan na siya mapatuninong, sin magkaburunyog, susog na sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. turugang sa pag-ani, pagtanom, kan ebanghelyo, magpatinauan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Tugang uyan sa kagadang Kristo Kristo, padagos naginbitar, padagos na nagaalok sa tuya gabos, na ipadagos sa iyang misyon, sa anuman na paagi, sa anuman na sitwasyon. Siyang kodero kan Dios, nagpaparang ng kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Pangatamano kita kang ngawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo,
tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod tabi ang gabos para sa pamiibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod, tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaito ngunyan asin sa paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan siring kening sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasararo ni mga paratubod sa imo, magbunga maninikan pagka sararonin sa imong simbahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa satuyang mga tugang na naapektaran kan linog sa Sarangani. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asing Domingo, nag-abot po sa 48,608 pesos may 35 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,341 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,623 pesos may 75 centavos para po ini sa pro-seminaryo asin tinagba. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 2,000 pesos, 1,000, 2 tig 500, 400 pesos asin 200 pesos. Donation through GCash, 6,432 pesos. FHC Family, 1,000. Miguel Family, 1,000. Candaza Family, 800 pesos. Asin kay Riza Dihito, 500 pesos. Diyos mabalos po. Mamaya pagkatapos kang misa, may dikit na regalo ang ali sa Saint Anthony. Kapistahan ni San Antonio ngunyan, kaya lang Domingo, so dahil taman pag-celebrate. Pero may tradition po, digdi sa St. Jude na sa kapistahan ni San Antonio, may binibigay na konting tinapay sa mga nagsisimba, sa mga nandito. So, pwedeng di makaanong lahat, pero anyway, konting regalo po sa Indo na nagsirimba. Dito pag kalimutan, ipamibi, magtabang kita in a way, financial, duman po sa mga nasalanta ng lindol sa Mindanao, sa Agaso, sarong movement, neo-catechumenal movement, ikaw po sindaki 50 years na anniversary, no? But they will have their celebration in UST, no? So, sarong malaki duman na covered court or dome, covered, basketball court. Ipamibit naman po yan ng mga membro kanasabing komunidad. Tindag na kita sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo kan Diyos na makakaman, sin mamumuton, kaibahan sa mga pamilya, sa ngarang ka nama, sin aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan ng banal na Eucharistia, lakaw kaya sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon to Father. Pila na lang siguro. Sa kapwa maglingkod, ataw sa mga dalaling ginaba, si Jesus daron sa mga katawuhan, harayo haraliman, panuman banwaan, siya daron niya tungkulyan. Harayo haraliman, panuman banwaan,